Ikaw Tamarisyo, han mga istihanon, ulitaw daraga, lagas bata magpakisasayawon. Tukar nga aminudo, ayon hiton sa marnon, narayhak ang kadaman, pagka maupay labagkit o. Haislahan sama, dapit has sinirangan, sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon, ni Mayor ngan Congressman, damo permi ang galak, salit bilib at kung kadamaan. Natikang hakan abit, ngat ha Dolores, uras artetse, ipapatak San Julian, sulat burunggan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Hipurlos, upod ang bungtuhan Kinapundan. Pati ang Balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga istihanon, kamapainugsanon, hingyapan kamurayaw, magtawa-tawa diri madumtanon. Pilingan kalipayan, sugad man karisyuhan, sayaw nga aminudo, ayunhan mga istihanon. Sarayaw kita mga istihanon, tira! Natikang hakan abit, ngat ha Dolores, uras artitse, ipapatak San Julian, sulat burunggan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Hipurlos, upod ang bungtuhan Kinapundan. Pati ang Balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga taga-isti, maghiyom-hiyom permi, bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga maghusay, an imo makikitan. An mga istihanon, uros tuhayngan buutan. Natikang hakan awit, ngat ha Dolores, uras artitse, ipapadkap San Julian, sulat burungdan, ug anyo rinte. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Hipurlos, upod ang bungtuhan Kinapundan. Pati ang Balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. An nga tanan nga bungto, nga akpinan nga ranan, sakop inihan samar, di dapit hasinirangan. An nga tanan nga bungto, nga akpinan nga ranan, sakop inihan samar, di dapit hasinirangan. An mga istihanon, tagusyado man buutan. Porlusanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, nan mapinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon,
kamahiyong-hiyong. Anhi por Lozano, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay anhi por Lozano, kalipayan ayon. Hala sige sangkay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahipurlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinhihay purlos, waray kabarakan, nandiri aralngan, kay bungto nga mahimyang, damuan maghusay, nga kababayinan, habong tuhan ni Purlos, imo hikikitan. Anhi por Lozano, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyong-hiyong. Hala sige sangkay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahipurlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Hala sige sangkay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahipurlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Hala sige sangkay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahipurlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Hala sige sangkay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahipurlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Sige sayaw ayaw pag-alam, bisan maagahan. Juan Hernani daw sugad hinduyan, nga pahalipwayan di kamay kabaybayunan, nagtikang hanag-as ug naging bungto tuig Enero 4, 1864. Ang Hernani ang ngaran maupay pamatiun, labinan mga bisita kamin mag-abi-abihon, sanglitin nga bungko ag supagdayuon, murayaw ang palibot labinahin kagabihon. Kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, kasi chulo ba may bukit nga pwede mag-skydiving, patinawan baybaykan hukas, mahika-hika naging lagun, magupay ang kalsada nga duha kaumhan, damuan purok ko hadagat o
pati hataunghan Bakloy si hila kukukukwar Sa ginisdangan gulaman Bilang may pusikat karupok Tuway gaway buntik palawan Organiko apuno nga haludi nagtikang Upatan mga barangay Kasakubhan poblasyon 1, 2, 3, 4 ang pagbiling in Masayon May dapa San Isidro, San Miguel, Batanggarawon Nagahakan si Ledes, Carmen Padangan, Kakatmunan Kinhiha Hernani, damon di mo mahipikitan Nga makakali augod, hai mo panumduman Magpahalibuay pati, lithapan ay baybayon Kabangon agos ng tubig, irigasyon o birinmon Kung karuyag mo mag-shopping o mag-cliff diving Kasi chulobo may bukid na pwede mag-skydiving Maginawan baybay kanugas, kahika-hika laging lagun Magubayan kalsada, nga tuha kaumhan Damuhan produkto hadagat, pati hakaumhan Pagloy sila kukukukwar Sa kinisdangan gulaman Bilang may pusikat karupok Tuway kaway butik palawan Organiko apuno Halubi nagtikang Hernani, damon pagkaunog taran-awon Malipayunan kadaman, makablasman, ugrikuhanon Anamon kasing-kasing, enpermigod maglipayon Kayaan makagarahom, dakugudan kaluoy haamon Sanglit kabugtuan, makaurusa kita iglipay Kumanta sumayaw, handadaan nga laylay Pasigod maparan, kami ngawag kahidlaw Kabugtuan kasangkayan na kung diniot di talangyaw Kung karuyag mo mag-shopping o mag-cliff diving Kasi chulobo may bukid na pwede mag-skydiving Matinawan baybay kanugas, kahit-kahit kalagin lagun Pagubay ang kalsada, ito ha kaumhan Kung karuyag mo mag-shopping o mag-cliff diving Kasi chulobo may bukid na pwede mag-skydiving Makinang baybay kanugas, kahit-kahit kalagin lagun Pagubay ang kalsada, nga tuha kaumhan Pagubay ang kalsada, nga tuha kaumhan Tuig 1901, bulanhan Septembre 28, ang pizza nga gintalwasa, ini nga aton bungto, ang pagmaltrato nga ginbuhat, ang mga Amerikano. Ang balanhiga bungto nga sakupan samar, nga dapit hamay sinirangan. Tungudhan pagkaurusahan nga tanan nga sibilyan ang kadatag sa nagkamayada kamurayawan. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ugulo. Tungudhan pasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado
nga mga mulupyo ang nagkaurusa. Di kang hakinapundan hipurlos lawaan o balan higa. Didahan magpagtingon na tulong nga mga lingganay ta. Agud magmahimyang pati kinabuhigin pusta. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Sanggit idasig ta iparayaw ta ngan aton kung tulugar nga diri kay basta-basta. Maanyag nga munisipyo sing manok monumento na hinumduman kan Kapitan Valeriano. Kandiri kay haistorya may makakatuan ka pa. Agong mayuan hagdan nga busay o matinaw nga salog. Busay habayag hangan bangon matugnaw makusog nga tubig. Hadagat para sa kariguan abato damuan pinurutan. Dagayhan bahang nga tuba pagisulusugi nga isda. Apag kaundigod problema tungod kay mga paraguma. Iskon mga prutas utanon abundahin mga duma. Bisan din kakumatu madadaupan mo. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-daw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Sanglit idasig ta iparayaw ta gaan bungtuhan balangiga diri kay basta-basta. Kung natuha Amerika panganting nalingganay ta agay uli na kay ni atong lugirira. Paraan kauswagan o galipayan ang kadatasa mabuhay ka balaniga. Inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon.
Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala. May dabugos ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batan-on, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan gipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damok hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun.
Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuhaplasa, nag-aarig hinpag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao inan hipausa, kay an lagas nag-iba an forma, pagsayaw la niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damok hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita,
nagkikita, an banungan, an tugita, makakyuton, an banu madinagit nun.